Jao, dat stökske wat ich uch vertèlle wil, dat heesj Elder weade. Mien vrouw haet die komische aangewende, wen die Sonntagszeitung kump, dat blättche, wat mer neet betaole mót, dao ligke immer zoväöl Prospekte ligke dao drin. Dan kiek die die immer door, zök die Sonderangebote roet. Un vörig Johr in de November, dao hou ze jet gevónge oet de Supermarkt. Un dan zaet ze veur mich: "Doe mós ins kieke hie, dan mós ins Móndigmorge, dao guf 't lang Óngerbokse. Twieë Stöck veur 9,95." Alzo, dat is 'ne goje Pries. Dan mót ich, wie dat denn zo is, meistens, móndigsmorges, dao hou ich jet veur, dan mót ich nog irgendwie nao Jillekirk un dan kóm ich trök op Middag. Dan dink ich, dan mós ins in de Supermarkt erin. Un ich dao rin un ich zag: "Huurt ins, ich han dao gezoch, die Körf, dao loog niks mieë. Kien lang Óngerbokse mieë." Un dan husjde hinger mich zo'n jung Verkäuferin, die husjde dao langs. Un dan zag ich: "Huurt ins, ich han hie 'ne Prospekt, dao steit drin, lang Óngerbokse. Ich hou van Penny, de Dinges dao drin." Dan zag ich: "Dat is doch hie, ne? Ich kann die ävver neet vinge." Dan zaet die: "Lang Óngerbokse? Lang Óngerbokse han v'r vriedig." "Jao," zag ich, "un? Steit ävver hie drin." "Jao," zaet ze, "bie Penny, ävver ehr zit hie bie Lidl."